কংগ্রেস লুটিয়া লাইছে। ভোটের সময় এই বছর ভোটের সময় পড়লো তা ধরা। আরে, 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 রাজ্যের জনগণ, বিজেপিকে জিতাও আবার বিপুল ভোটে। আরে, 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 রাজ্যের জনগণ, বিজেপিকে জিতাও আবার বিপুল ভোটে। লাল গোলামি, লাল দালালি অনেক কইয়াছো, মানুষের টাকা লুইটা ফুইটা অনেক খাইয়াছো। তোরা টানাটান, গাছের তলে আসো বসে তোমরা টানাটান। আরে দুর্নীতিতে ভরে আছে পুরা টানাটান, গাছের তলে আসো বসে তোমরা টানাটান। ধর্মের কথা শুনলে করে শরীর সনসন, ধর্মের পথে দিয়ে মাটি শুদ্ধ করো। আরে, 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 কংগ্রেস দিদিরা, বিজেপিতে আসো, খুল্লাম খুল্লা। Thik ase, belai kheno dubur jora dubur hambai, bishes kore media channel, TV media bebak no ang prothom no ang dhonyobad ba hambai, tai dubur jora ni chibai yapharo, tai jara oro phainai, tini ani Sipaijala jela ni jela sabhapati, borom gwnang chini Shri Biplab Kumar Chakraborty, tai phai manjak phaikha chini borom gwnangjwk chini jela sabhadhipati Shri Moti Supriya Das Dutta Mohodoya, tai uposthit bibhinno praton mondol president ebong uposthit jara royechen ekhane bibhinno morcha, আজকে আমাদের এই গোলাঘাটি বিধানসভা অন্তর্গত এই শ্যামনগর গাংঠাকুর বাজারে এবং বিশেষ করে আমার প্রধান এবং যে গোলাঘাটি সমস্ত আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি কার্যকর্তারা এখানে উপস্থিত সহযোগিতা করেছেন। আজকে এই হোলি উৎসবের মধ্যে দিয়ে যেভাবে এখানে জাঁকজমক দেখা যাচ্ছেন, এই হোলি একটা জিনিস, Holi ekta jinis je bosora waisa chwngmo hai, ekta Dol Purnima dino chwngmo hai Holi utsob khaio. Holi utsob belai kheno chini porom purush theke shuru kharwi tabuk chwng jara chwng purbe jara chwng o porom purush ni niti no twino chwng tabuk samung tang tongo. Tamo dhormo, tamo bibhinno jati nirbisheshe jebhabe o Holi no twiwi chwng jebhabe chinta dhara khai tongo. Jemon chini Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Damodar Bhai Modi, tai chini Tripura rajyoni manoniyo Professor Doctor Manik Saha je prochestai je unnoyon develop jebhabe khari thanani ebong sob dik diyeno bibhinno chini srisiti no tisai je Holi khela theke shuru kharwi borokno chwng bahai khe utsaho khe tisai manai. Oboni bisingtwi no chini ekjon Bharatiya Janata Party ni ebong Modi ni uansukmung ebong Tripura rajyoni manoniyo Mukhyamantri Doctor Professor Manik Saha ni uansuk. O uansukmano chinta kharino chwng tini omo hai khe Shyamnagar kaisa o Gangthakur bazar ekta Holi program khaikha. O Holi o phai manjak phai joto okra chakra tei ani sak salai belai kheno norok print media songrok belai kheno norok tini ani o bata pusonani muchungo jahate omo haino chwng porborti somoi agami dino jahate omo hai khe Holi utsob no kaham khe khai mana twi. O Holi utsob no twi joto baino chwng chini agami dino tei unnoti khe khai thangmantu ebong o elakani bagwi samung kaham khai borokno bwskango agugwi buchirwi somajno chwng somajni bisingo tubunani bagwi, chini o Jampuijala hindi, je chini Takarjala hindi je poristiti tongmani, se poristiti chwng bibhinno khela maidhyome ebong utsober maidhyome chwng oboni tini agugwi tubui mankha. Teibo ang dhonyobad janokna muchungo je chini oro tini je rwchapnai, je song rwchapnai phainai rok, belai kheno borokno bo chini Saroti Koloi chwngno tai phainai chini Bibhishon Debbarma songno bo bahai kheno bono dhonyobad janokgo. Chini o Holi khela phaiwi borok je chini oro bibhinno rwchapmung muisumung bisingtwi khe jebhabe tongthok anondo khaikha. Obono twino ang belai kheno nokni tini o batano pusona naio. Omo jahate, o bata jahate chwng agami dino teibo chini omono nugwi agami dino teibo borok jahate swrwngnani, agami dino teibo borok omo hai Holi no, Holi utsob no twiwi omono twi chwng teibo jak jomok khe tisanani bagwi. Oboni bagwino chwng bishesh kore chini naimung, omono chini uansukmung, Bharatiya Janata Party ni uansukmung obono twino chwng kaham khai bibhinno dhormo nirbisheshe ebong chini jati, upojati ebong somproday, sob somproday, sob jatino chwng omo hai khe agami dino teibo kuchuk khai kaham khari manto, a chesta kharino chwng tini o.